Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel pour sa Vandredi le 21 Fevriye. Dan nouvel ozordi, Prezidan Faure in dan diskour Leta Lanasyon yer anonse ki apartir Zen sa lannen, travayer etranze pou kontribye 3 poursan zot saler dan fon pansyon e zot pou ganny rann 25 poursan sa kontribisyon ki zot in fer kan zot aret travay Sesel. Bord Tourizm Sesel i reviz son prozeksyon lakantite touris pour sa lannen, la ki bann lotel dan pei pe deza rikord rediksyon dan booking akoz lafreyer konsernan viris korona. In annan diferan aktivite ozordi ki'n organize pour selebre Lazournen Enternasyonal Lalang Maternel. E Premye Minis Sid Kore in promet pour pran tou mezir neseser pour anpes viris korona propaze dan son pei. Nou al lo bann detay aprezan. Size pansyon i parmi bann lanons ki Prezidan Danny Faure ti fer dan diskour Leta Lanasyon dan Lasanble Nasyonal yer. Apard Seselwa ki benefisye avek en pansyon, Prezidan Faure ti anonse ki travayer etranze pou kapab fer en kontribisyon e ganny rann en serten kantite poursantaz letan zot aret travay Sesel. O size GOP, Prezidan Faure ti anons logmantasyon pour travayer etranze ki'n isi pour plis ki 12 an. Nou'n deside ki GOP pour travayer etranze ki isi mwens ki 12 an pou reste 500 roupi par mwan. Nivo GOP pour travayer etranze ki dan lanplwa Sesel pour plis ki 12 an pou 2000 roupi par mwan apartir le 1er Mars sa lannen. Nivo GOP pour bann live-in carers e travayer domestik i reste 500 roupi, irespektiv lakantite lannen. Apartir le 1er Zen sa lannen, travayer etranze pou osi fer en kontribisyon 3 poursan zot saler ver fon pansyon. Sa bann travayer etranze pou ganny rann 25 poursan zot kontribisyon ler zot aret travay Sesel. Apre plizyer lannen ki gouvernman pe envestir dan devlopman resours imen, ozordi nou ankor vwar serten kategori profesyonnel Seselwa ki annan konpetans e leksperyans, me zot pa okip pozisyon kle dan bann gro lakonpannyen. Gouvernman in deside alor ki apartir le 1er Me sa lannen, pour serten pos kle dan bann gro lakonpannyen, nivo GOP pou ogmante pou vin 5000 roupi par mwan. Sa mezir pou aplik selman pour bann gro lakonpannyen avek reveni plis ki 50 milyon roupi par an. Manm piblik an zeneral in eksprim konsern lo serten mezir ki Prezidan Faure in anonse dan son diskour lo Leta Lanasyon, size parey ban lo eksportasyon bourzwa, rediksyon taks lo manze, alokasyon lakaz e loan pour fer oubyen repar lakaz, Wi-Fi dan bis SPTC, ti parmi serten size ki zot ti koz lo la. Bon, mwan peser bourzwa, mwan. Bourzwa sel pwason kar la, ganny larzan, kapab pey ou loan. Bourzwa, zot ki dir pour dir bourzwa en pwason ki ganny byen rekonnet laba dan Lerop, se pa kote. En? Be bann la i kontan nou bourzwa pour zot kontan, pour zot aste. Me la ou dir ou koup lenportasyon, eksportasyon bourzwa. Be keksoz ki drol. Mwan, pour mwan i drol. Ou annan en resours, ou sipoze eksport ou resours ki ou annan. Letan i ban eksportasyon, tou sa bourzwa kot pou ale? Pou vin la dan bazar, lekel ki pou aste tou sa bourzwa? Zafer Wi-Fi, zafer SPTC la. Be plito bon ti war li ti 2 roupi lo sak tiket, nou ti a pey bis 5 roupi, tou dimoun ti a benefisye. Akoz parey zafer Wi-Fi la, pa tou dimoun ki pou benefisye lo la. Sa plis mon krwar etranze letan ou pe gete. Konmela manze i ser, keksoz i ser, laboutik, bann keksoz. Mon trouv i byen ti VAT lo manze. Lo kote manze, mon krwar, manze nou manz toulezour, mon krwar i normal si zot kapab tir VAT lo manze. La parey PUC osi la, delo elektrik la, pti rakay, bon, menm tire, mon krwar 15 sou sa. Sa i pa ase, ti kapab aranz sa. Si par egzanp, bann konstriksyon ki pe fer, bann estate ki pou benefisye Seselwa an zeneral, well, mon krwar i ava en bon linisyativ, en bon keksoz pour Seselwa menm an zeneral. Parey mon'n tann en bout zafer loan. Sa mon dakor avek. Parey bann dimoun sa 850 000 la pour fer lakaz. Napa lavi, byen fer monte ankor en pe, parey milyon bann dimoun a benefisye. Parey mwan mon reste Perseverance. Sa pti loan 25 000 ki pe donn dimoun. Sa wi, ou ganny ankor en pti 25, i fer 50 000, dimoun i a war ki pou fer, akoz 25 000 napa nanryen pour aranz sa lakaz. Mon krwar zot ti ava amelyor bis avan, amelyor semen, apre met Wi-Fi kot lekol avek lopital. Sa mon krwar i ti ava pli bon ki pour met deryer bann bis. Akoz menm zot annan en sistenm telefonn, si ou pas dan semen Vallée de Mai, ou pa ganny network, ki ou pou fer ek Wi-Fi dan bis? Oke? Lo en lot size ankor, i koz lo zafer anti-koripsyon. Be napa nanryen ki sa bann zans pe fer. Akoz annan zis en dimoun, eski ozordi ki'n kondannen? Be bann ki'n ganny 50, 40 bout later ki zot pe travay lo la, eski ozordi ou pa tann nanryen? 50 milyon dolar ki SMB ti dir manti, zot pa'n ganny sa larzan, be sa i pa fer rode kot anti-koripsyon? Li menm li ti dir, e Lasanble in koz lo la, ti dir pour dir dan Lasanble zot in anmenn sa bann sekter pour demann zot si zot kapab fer desann sa pri Wi-Fi, sa pri ki nou servi lo internet and so on. Zot in dir zot pa pe kapab. E li in dir koumsa i pou fer desann taks. Letan ou fer desann taks, ou met Wi-Fi, ki benefisye lekel? Keksoz ki fer sans, ki benefisye Leta, se ki fer desann pri komodite. Lo konsernan marsandiz, STC, fotespere, wi, i desann akoz sirtou lo kote La Digue, nou pey en pti pe pri enorm. Alor, fotespere i desann. E apre osi lo materyo konstriksyon ki mon ganny konpran ki pou annan en nouvo lendistri pour fer bann zafer blok Praslin, ki petet i ava ed nou lo kote La Digue en pe pli meyer marse. E parmi bann lanons ki Prezidan Faure ti, pandan son diskour Leta Lanasyon, i ti fer, sete ki apartir Avril sa lannen, gouvernman pou fer en kontribisyon 750 roupi anver peyman daycare pour tou zanfan ki dan bann daycare oubyen servis childminding ki'n anrezistre avek ICD. Sa larzan pou peye direkteman avek sa bann landrwa. Apremidi, nou lekip ti pas kot daycare Mont Fleuri pour rod lopinyon bann paran e osi propriyeter sa daycare, Madanm Stella Marie. Mon oke avek pri daycare, mon satisfe, napa nanryen pour dir. Tou keksoz i oke. Tou dernyen lannen la, mon krwar i oke, mon mazinen i en bon keksoz. Petet i pe ed tou dimoun pour dan en fason ou en lot. I pou ed paran en kantite, sirtou bann ki annan de trwa zanfan. Mon war li en bon linisyativ. Mon, en keksoz pozitiv, i ava ed bann paran en pti pe plis. Bann paran petet ki annan plis ki en zanfan, konnen, dan daycare. I a tir en pe, en pti gin fardo lo bann paran ki bezwen pey daycare, i annan paran osi ki annan de zanfan, trwa zanfan. I a tir en pti pe sa fardo. Paran pa pey dan zot lanmen, pey direkteman lo mon kont labank. De la, letan in sorti 500 pour ariv 750, i menm zafer, akoz zot pe kontinyen pey direkteman lo kont labank. Me selman i pou ed paran osi dan en sans, akoz i annan ki mwen fortine, i annan ki vin met daycare osi, pa pey daycare ditou, i napa pour li peye, ki ou bezwen pran kont avek. Me la i en bon linisyativ ki pou kapab ed sa bann paran osi. Petet konbyen ou servis daycare pour le moman? Pour le moman, i 1700 roupi. I pe include breakfast, apre lunch. Lenstiti Kreol Enternasyonal e lezot departman servis piblik in zwenn dan en port ouvert pour promouvwar zot servis an servan Kreol Seselwa dan en konteks formel. Sa i a lokazyon Lazournen Enternasyonal Lalang Maternel ki Sesel pe selebre anba tenm litilizasyon Kreol Seselwa dan servis piblik. Konstitisyon i defini ki Sesel i annan trwa lalang ofisyel, e menm si Kreol i en langaz ki servi plis pour koze, i osi annan son plas mandatwar konman en mwayen kominikasyon dan sitiyasyon ofisyel. Sa port ouver kot Independence House bomaten ti organize a lokazyon Lazournen Enternasyonal Lalang Maternel. I osi avek bi anmenn servis Lenstiti Kreol pli pre ek piblik, olye enn a enn avek bann diferan departman, e anmenmtan ogmant zot sansibilizasyon pour prezerv Kreol Seselwa. Bann lorganizasyon tel ki Labank Santral, Departman Lazenes e Minister Lanvironnman ti la pour montre ki mannyer zot servi Kreol dan en konteks formel avek kliyan e promosyon son bann servis. Malgre ti napa bokou partisipan, serten in konstate ki malgre Angle i langaz ki ganny plis servi formelman e dan komers, bokou zot kliyan i pli kapab konpran e eksprim zot an Kreol. Nou bann kominikasyon ki nou fer avek piblik, nou bann proze ki nou fer, ki annan pour enteraksyon piblik, nou tant pour servi Kreol plis, akoz sa i langaz ki piblik i ganny en pti pe pli konpran kwa konmsi ki nou pe esey eksplik zot. Par egzanp, nou annan sa monitor polisi ki nou fer lapres, ki nou fer li tou le ka. So, li i en legzanp ki nou servi tipikman Kreol, ki fer sir ki piblik an deor i anmas lenformasyon e zot konpran vreman kwa ki nou pe pas avek zot. Nou'n vwar li neseser pour nou osi tradwir nou polisi an Kreol. Parey ou vwar nou polisi i an Angle, son edisyon ki nou'n pibliye i an Angle, me la nou dan prosedir nou pe tradwir li an Kreol ansanm avek Lenstiti Kreol. E nou banner i deza an Kreol, nou bookmark i an Kreol, e nou poster i an Kreol, nou annan li an versyon Angle, e nou pe mazin fer li an versyon Franse, akoz nou bezwen osi mazinen ki nou annan nou trwa lalang ofisyel, ki Angle, Franse e Kreol. Kot Minister Lanvironnman, dan nou travay, nou servi lalang Kreol plis letan nou pe kominik avek kanmarad, parey koleg avek koleg. Apre osi, par egzanp, dan meeting, annan letan nou fer bann meeting antre nou, sirtou management, nou servi lalang Kreol. Akoz vi ki sa i nou lalang maternel. Apre osi, letan i annan serten rapor ki nou gannyen avek manm piblik, laplipar ditan, sa bann lalang i an Kreol, bann langaz nou servi an Kreol. Lenstiti Kreol Enternasyonal i travay pour kree bann zouti pour pli byen aplik Kreol, tel ki diksyonner Kreol ki ankor pe travay lo la, asiste bann lorganizasyon avek bann sesyon travay pour konpran sa langaz, ed zot ek tradiksyon e pour standardiz zot fason ekrir. Sef Egzekitif Lenstiti Kreol, Flora Ben David, i dir ki tou sa i pran letan, enkli resers e resours imen pour vwar rezilta. Si ou pou demann mwan si lalang Kreol pou reste en lalang oubyen si i pou disparet. Si ou dir mwan si i pou evolye, wi, akoz si nou pe pran Kreol date 250 an, la nou'n ariv kot nou ete 2020, byensir i annan bann evolisyon. Me Kreol i reste Kreol. Sa lalang i reste. Akoz i reste? Dan tou lakaz Seselwa, tou sa zanfan ki pe ne, byensir, a en moman donnen, i pe koz Kreol. Lenstiti Kreol i annan plizyer lezot proze ki zot pe travay lo la avek bi promouvwar Kreol, tel ki tradiksyon Polisi Lazenes e travay avek Minister Ledikasyon. E lekol segonder Larivyer Anglez ti'n osi organiz diferan aktivite pour komemor sa lazournen langaz maternel. Sa ti enkli resital poenm e donasyon liv ekri par bann ekriven Seselwa. Bann etidyan lekol segonder Larivyer Anglez ti profit sa lokazyon pour promouvwar zot langaz maternel atraver sanson, Lavi i lavi. Defann. Resitaz poenm. Lanmour. Lanmour i vin dan en fason inekspektab, parfwa tanporer. Ek donasyon liv sorti kot Konsey Nasyonal pour Lar. Menm bann ansenyan etranze ti ganny sans partaz en pti morso dan zot prop langaz. Ni mbali tulikotoka, safari tutaikamilisha. Wazazi manyumbani, nidhamu tumepata. Sa seremoni ti organize ansanm avek Konsey Nasyonal pour Lar e Sef Egzekitif, Msye Jimmy Savy, ti ankouraz sa bann etidyan pour reste fyer pour servi zot langaz Kreol. Whitney Padayashi, i en etidyan ki'n ekri e resit en poenm baze lo lanmour. I dir ki pli fasil pour li eksprim li an Kreol. Mon osi ekrir an Kreol akoz i pli meyer, i en fason ki mon kapab eksprim mon lekor pli byen, vi ki mon lalang. Menm si an ekri i en pe problenm akoz i fer 5 an ki nou pa aprann Kreol isi segonder e i annan mo ki mon derobe, mon kapab pa konn ekri. Me selman pour eksprim mon lekor an Kreol, i vreman fasil. Board Tourizm Sesel i dir ki bann lotel dan pei pe deza rikord en rediksyon dan booking akoz lafreyer konsernan sa nouvo viris korona apele COVID-19. In aprezan reviz son prozeksyon lakantite touris pour sa lannen ki, olye en logmantasyon 4 poursan, in aprezan prozekte krwasans 1 poursan selman. Antretan, zofisye lasante i dir ki Sesel i pli byen prepare ki bokou pei pli ris pour fer fas avek bann ka coronavirus. Bann viziter isi pe kit Sesel al fer zot vakans. Me levidans pe montre ki lezot pe reste se zot akoz lafreyer ki zot kapab atrap COVID-19, sa nouvo viris korona. E sa i move nouvel pour lendistri touris Sesel. Board Tourizm pe aprezan konsantre lo ranforsi biznes dan son marse prensipal, Lerop, la ki sa lendistri pe konmans santi lefe COVID-19. Sef Egzekitif STB, Shermaine Francis, i dir ki lezot konpetiter osi kapab pe konsantre lo Lerop. Nou bann konpetiter, par egzanp Maldiv, ki marse Sinwa i en marse ase relativman enportan pour li, akoz parey bann Sinwa, parey Maldiv i ganny apepre 300 000 viziter Sinwa dan en lannen. E lefe ki la sa sif in ganny redwir konsiderableman. Pli tar dan lannen nou pou war en trend ki pou devlope kot i pou fer desann son bann pri pour li kapab esey rekouver en pe sa bann pert ki i pe fer. So, pour li kapab atrakte viziter from Lerop, from lezot parti lemonn, pour fer sir ki zot lotel i plen, kantmenm i pa a sa pri dezirab ki zot ti pou anvi. E, of course, kantmenm nou konnen pour dir nou kliyantel i en kliyantel ki pa vreman sensitive avek pri, me selman ler en destinasyon i pe ofer bann offers ki sitan atraktif koumsa, i definitivman i pou kree en lenpak lo nou e petet osi lezot destinasyon. In osi predir ki bann lakonpannyen aeryen pou ogmant zot pri pour kouver larzan ki zot pe perdi lo larout Lasin. Etranze ki'n al Lasin sa 14 dernyen zour pou napa drwa debarke isi, e okenn Seselwa ki sorti Lasin pou ganny met an karantenn. Zofisye lasante i krwar ki Sesel i pli byen prepare pour COVID-19 ki bokou pei pli ris ki li. Sa ki nou gete, letan nou evalye risk en pei pour gete si nou pou entrodwir okenn mezir adisyonnel, nou get zot risk annan bann kontaminasyon oubyen bann propagasyon kominoter. Si, akoz nou analiz tou bann ka ki pe devlope dan bann lezot pei, e nou gete si sa bann transmisyon i ekstansiv dan kominote, e si sa i le ka, then nou bezwen reviz nou avi oubyen nou advisory lo sa bann pei osi tou. Ziska ler aktyel, par egzanp, dernyen pei ki ti raporte ti Lezip, ti le 15, nou raport en ka, e avan sa ti Belgium, ti le 5 Fevriye, ki fer 15 zour deza. Ou war, napa lezot nouvo ka ki'n raporte. E depi, mon krwar, depi le 5 Fevriye, apard ki Lezip, napa okenn nouvo pei ki'n raport nouvo ka. Sa maladi in aprezan propaz dan 25 pei, avek en logmantasyon plis ki 100 nouvo ka ki'n ganny raporte yer Sid Kore. Serten eksper i krwar ki en lepidemi mondyal in deza komanse. Dapre Lorganizasyon Mondyal pour Lasante, i mank anviron 9 milyon ners ek fanmsaz dan lemonn antye, e Sesel pa en leksepsyon. Dan en seremoni kot lotel Avani bomaten, bann ners ti zwenn pour mark komansman selebrasyon Lannen Enternasyonal pour Ners ek Fanmsaz, en selebrasyon ki pou fer pandan sa lannen an antye. Isi Sesel, i annan plis ki 600 ners ki annan en license pour pratik sa profesyon. Ladan, 527 i travay dan bann sant lasante piblik e larestan i dan prive. Dapre Lorganizasyon Mondyal pour Lasante, i mank anviron 9 milyon ners ek fanmsaz pour travay dan bann sant lasante dan lemonn. Isi Sesel, i osi annan en gran demann pour travayer dan sa domenn. Aktyelman, i annan anviron en santenn ners etranze isi. Zofisye ki ansarz bann ners, Gillian May, i dir ki zot in konmans en resers pour konn vre bezwen pei. Nou, nou fer vin bann expatriate nurses lo zis rasyonal, lo bann kantite pasyan ki nou pe gannyen e kantite ners ki pe travay an se moman. Me selman nou pa ankor vreman fer en analiz, en sitiasyon analiz pour nou vreman vwar distribisyon ners kote zot ete e dan ki fason ki nou pe distribye ners. Eski vre nou bezwen sa kantite ners, or nou distribisyon ners ki nou pa pe mars byen. Me konman mon pe dir sa, semenn pase, avek WHO, nou'n met ansanm en group ners ansanm avek lezot kad profesyonnel ki dan minister pour nou senpleman vwar workforce Minister Lasante, ki kantite nou annan dan Minister Lasante, zot laz, eski nou bezwen regard osi kantite nou bezwen recruit, e sa pour petet ede pour rezoud en pti pe sa problenm, pour vreman vwar ki kantite ners nou bezwen, ki kantite sazfanm nou pou bezwen. Sa lannen, Sesel i zwenn avek larestan lemonn pour selebre Lannen Enternasyonal bann Ners ek Fanmsaz. Se ti Minis Dezinyen, Macsuzy Mondon, ki ti donn koudanvwa pour sa selebrasyon. De lapar Prezidan Faure, i ti anons bann benefis ki pou annan pour ners ek fanmsaz sa lannen. Following the investment to train 21 nurses at bachelor's level and 12 nurses at master's level in 2017 and 2018, government will invest a further 15 million rupees over the next 3 years to train a further batch of nurses and midwives at the same Chamberlain College of Nursing. Nurses and midwives should be fulfilled entirely by their professions. I am happy to announce that effective 1st of July 2020, we will raise the base pay of nurses and midwives. Dapre Madanm May, Minister Lasante pe met bokou lanfaz lo kalite swen ki ners i donn pasyan. En keksoz ki nou pe regard kantite lo la i person-centered care, kot zot deza konnen ki nou lapros, letan nou regard bann pasyan, nou bezwen regard sa pasyan an antye, pa zis en pti bout kot i malad, me selman an antye. E nou pe ranforsi lo person-centered care, ki i regard sa pasyan an zeneral. Menm si napa ase ners isi, mazorite i montre sa devosyon pour zot louvraz e met byennet zot pasyan avan tou. I annan bokou fakter ki motiv nou, sa lanvi pour ed dimoun, kot ou war en frer oubyen en ser ki dan en leta vreman malad, vreman kritik, ki ou la, as sa dimoun lo teren ek zot, ou war zot pe donn sa swen pour ed li konmsi pour get better, kontinyen ganny sa swen, pour li kapab vin en sitwayen, kapab kontinyen kontribye pour son lekonomi e viv son lavi konm dabitid. Pli ou donn good care, ou war ki nou popilasyon i vin pli healthy. So, tou le bomaten nou bwar en pti gin pasyans, nou desann toultan pozitiv pour vin get ou pasyan, akoz at the end of the day, ler ou pe vini dan koridor, ou pasyan pe montre sa sourir, savedir the smile of your patient, ler i pe vini, i fer ou, ou annan lakontantman, ki at the end of the day, ou pou anvi retournen, akoz zot rod ou. So, it's the best feeling in the world. Pandan sa lannen antye, pou annan diferan aktivite ki pou mark sa selebrasyon. En lensidan ki'n arive Anse Gaulette, La Digue, ki ti kapab tre danzere. En kote sa semen ti defonse letan en pick-up ranpli avek blok ti pe pase. I pa kler ki sitiasyon sa drayver pick-up. Dimoun ki abitye servi sa semen in dir ki lafors laroul koze par radmare ki'n annan sa bann dernyen letan in kapab kontribye pour degrad anba sa semen. Nou osi ganny fer konpran ki sa landrwa Anse Gaulette, ki zis apre lotel Patatran, i abitye annan gro laroul ki mont ziskan lo semen. E sa i degrad lakot, rasin bann gro pye takamaka e bodanmyen ki toudilon semen i deor, e bann pye in sek e pe tonbe. Annefe, lontan semen ti pli pros avek lanmer, me akoz lerozyon in bezwen fer semen pli anndan. E sa morso semen la in refer par tro lontan pase. Avan termin bilten, nou repas lo gran tit. Prezidan Faure in dan diskour Leta Lanasyon yer anonse ki apartir Zen sa lannen, travayer etranze pou kontribye 3 poursan zot saler dan fon pansyon e zot pou ganny rann 25 poursan sa kontribisyon ki zot in fer kan zot aret travay Sesel. Bord Tourizm Sesel i reviz son prozeksyon lakantite touris pour sa lannen, la ki bann lotel dan pei pe deza rikord rediksyon dan booking akoz lafreyer konsernan viris korona. In annan diferan aktivite ozordi ki'n organize pour selebre Lazournen Enternasyonal Lalang Maternel. E Premye Minis Sid Kore in promet pour pran tou mezir neseser pour anpes viris korona propaze dan son pei. Vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel pour ozordi. Donk, en pti moman, nouvel sports. Mersi pour swiv sa bilten e pas en bon sware avek SBC e osi en bon weekend.